Polibatuk. Polibatuk adalah salah satu bentuk dari inovasi keripik paru di Puskesmas Pleret. Semua pasien batuk atau pasien dengan keluhan batuk akan disarankan untuk memasuki polibatuk ini. Supaya apa? Supaya tidak terjadi penularan kepada pasien-pasien lain yang tidak memiliki infeksi saluran pernapasan atau pasien-pasien dengan resiko tertular infeksi. Ini adalah struktur organisasi polibatuk. Polibatuk di Puskesmas Pleret didesain khusus untuk membuat kesan bahwa penyakit TBC itu tidak mengerikan. Desain ruangan polibatuk telah menyesuaikan dengan standar PPI, standar